tangka maha akhei adat abangke dampiklo. Lapen APHLC along keklem atum det de, penang amonit atum keplang kephi atum tangka maha akhei adat kedo atum sitame tangka maha haihui abangke nangchirongdunpik, nangcherapdunpik. Lake nelitum si kachinilo labangke. Ko-ansi tangka kipidun ma rat atum labangke neli. Lapen APHLC along keklem atum pon anlo akhei adat chepadam. Komatne abangke sok-e hajira nam pen ta mei meeting kedun abang do. Tangka maha chirong nangji pulotangte mane abangke sok-e hajira kedun haihui pen sitame tangka maha kache-nam abang do. Lapuson akhei adat kachepadam rat atum ko-anlo ne akhei adat kedam abang hala abang mathathe si alangtum abangke party kepaphuk akam si klemrong. Non neli sitame tangka dampiklo mati. Atangka damlang, apor ta loss lang, time loss, money loss lo labangke. Alanglitum ke non ateng pulotangte rat atum aphan, rat atum ko-anlo ne kabor-i, labangso asong along kabor-i apot alanglitum ke apap thepik latum ke. Alangtum lapuson party kepaphuk dak ke lake. Party paphuk komatlo pulotangte lake J I Kathar, Bikram Hanse, Kursing Timung, Sersing Bey, latum bangphli. APHLC party kepaphuk ke lake. Lapen non J I Kathar abe kedun krikra atum si non pini arni sitame Angtong aphan kesorsa chot. Angtong aphan kesorsa komat atumlo pulotangte Bikram Hanse abe kedun, J I Kathar abe kedun, lahai atum si kesorsa. Halatum ahokpet aning thirjir, ning aklong mele kesorsa le halatum ke. Latum ajoine si kesorsa. Lapen APHLC party ke hai mas hai nilo lake. Non ephrang ong vote kom ong lang kelongji. MP election ahut ke 2 lakhs a-vote longlo. Sitame non kedamtang ahut ke 30,000 a-vote alongle. Pulotangte lake therak ami alam lake. Non MAC election ke 10,000 vote along ma longle ma. Lake ahokpet alam lake. Lasi APHLC asong along kedodun ale si avelo itum. Kedo-an a-Karbi atum ta labangke matha melo, kedodun amatsi lake ale si avelo. Lapen J I Kathar lapu-an aning kahinolo. Angtong Engti lapen Litsong Rongphar aphan lapu-an kelang si alang. Nephan nanglitplot nang, latum chethang munak nang, ne pen latum chethang munak nang pu ajoine. Lapen pini arni APHLC along mesen mesen a-leader atum kevang ahidat ke, J I Kathar aning kaheno apotsi kevang ahidat. J I Kathar jongsi aning mesen pulotangte mesen mesen a-leader vangji. Sitame pini arni J I Kathar ke ne pen thek munak nang pu a-leader aphan ke latum aphan ke APHLC along welcome ahe. Nangjondunnon pu ahe. Latum, lapu-an aning kahinolo latum, ne pen nanglitplot nang pu laso kamatha abang dokok. Lapen netum aphan nangpuveklo, lapu Ronghang Sangho pen neliphan, lapen Rongkhang asor ta do ladak, Dongka along si so J I Kathar si vang. Dak Rongkhang along candidate alam. Halaso netum aphan pilo nangpu ke Rongkhang along hala, dak Rongkhang asor si pulo he. Rongkhang along ke candidate ke netum extra chiripo pu ajoine. Rongkhang asor atum aphan kopilo J I Kathar putikang ke. Candidate ke nebong si parjapo, nebong si pathurpo, nongphong election ke, MAC election ke, pu ajoine, netum candidate ke netum chiripo pu ajoine, J I Kathar kopilo ke putikang ke, nangtum klemji te klemnon, klemkle, klemklenon, keklemji atum dopiklang pusi nangputikang. Netum aphan. Lapuson helo ma leader ke. Inut asong japo pulo eson helo ma. Rat aphan kelang ponji a-leader pulo eson helo ma. Lasi J I Kathar abangke lake 100% chokchelo, rat atum ke, anuttin Karbi atum ta lake chini mek si kemelo, kachesong along dun longle pulotangte lake kemesen leader kalilo.